გომორძგუა, მა ლადო ცხაკაია ვორექ დო თქვა კოლხურ პოდკასტის ურჩქილეთ. ხელა დო კაობა, მა ლადო ცხაკაია ვორექ დო თქვა კოლხური პოდკასტი იუჯამთ. ამდღა ბრაგადანთ ართ თემატიკაშე, ნამუსუთ ირიათო ფხვადუთ მარგალურ ნინაშ მუკე-მუკე. ამდღა ართ მარგალური ნენაში აქტივიტიში კალა იროთე მაზირან თემატიკიშ შენი ვისინაფამთ. მუ რე თენა? რე ტაბუ უღუდას უმფერ მუდგარენ, მარა ვარაგადუე, ვათქუენ, დისკუსია ვაიღუდას დო კრიტიკა ვამეჩე დო შხვაშ კრიტიკა ხოლო ვამირჩქილუენ თეშ, მუთუნ ვეი. მუ ონ ჰამ? ართ ტაბუ უღუნ სტერი მუთხან, მარა ვარისინაფანა, ვათქვანა, დისკუსიონი ვაჯოჭანა დო კრიტიკი ვამეჩანა დო ჩქვაში კრიტიკითი ვარიუჯანა, მუთი დულია ვარიენ, მუთი დულია ვაგამულუნ. თაშ ნამდა ვაკო თეზმა ფილოსოფია, ქოფთქუათ ორაგადე კვანთირო: ფელსეფე ვადიჩინ, ოთქვალუნაონ, დოფთქვათ. რე კატეგორიაშ კათა, რჩქინელეფს უძახნა მუშ დუცუნ, ნამუთ ეჩ დო მა ართა უკუნს მარსიშა რაკეტეფს ოფურინუანან ბორჯის, მუნეფიშ ფოკვინაფილ თეორიეფწკუმა ართო გიმთოსკიდეს ოდგარენ ფოთქისუნ. ართ კატეგორიში მილეთი ქონ, უშქურამფე უიოხამან დუდინიში, მარა ეჩი დო მა არანი ოშიწანურა მარსიშა რაკეტეპე ოშკუმან დო ფუთხუმან ორა, ჩუფიარი თეორიეფენიში შკალა სოთხა ღორმა მაღარა ქოდოსკიდე. რენა კათა, ნამუსუთ შხვაშ ნაღოლემ მუთუნ ვამოწონა კრიტიკაშ დაჩხირს ორძანა დო მუნეფქ მუნეფიშ რჩქინათ უჯგუშო ქოღოლანინ ვარ დო გერენა დო მორას კითხულენა შხვეფშო. მითიში ხენერი მუთი ვამოწონან კოჩეფე ორან, კრიტიკიში დაჩხური ოგზამან დო ხეფენიშითე მუთი ვარიქუმან, მარა ნაიქუმანფეშენი მორალი გოლიონამან. მარგალური ჟურნალ გეგშართუნ, მუშო გოკოდესია, მუშო ოკოდესია მარგალეფს მარგალურ ნინაშ აჭარილ ჟურნალია დო გარაგადანდეს. ორინჯეფიშ ფერმა გაგშართუნ ხოლო თაში. მარგალური ნენათა ხენერი ჟურნალი ნა გამახტუ, მუშენი გამიონით, მუშენი გორუმტითია, სკინდინაფეში ბაკიშენითი, აშო არსვარათი ქოგამახტუ მარგალური ნენათე. ასე მარგალურ ნინაშ დუმაგურაფალ გაგშართუნ, კინე ათაშ იფჩქილუაფუთ რაციონალურ ვარენფერ არგუმენტეფს. ჰუი, მარგალური ნენაში დოგურაფუ სვარა გამახტუსი, ჰამ სვარაშენითი ჰაშო, მარა რაციონალური არგუმენტი ვარიზინ, რაციონალური ონ სტერი არგუმენტი ვავიუჯამთუ, ვამაზირე. ჸოროფა დო ჰუმანურობაშე მუნერ ჩოლერ ოკო ორდე, მუშ ნინაშენ კოჩის უწინქ, მუშენ ჭარუნქ სკან ნინაშავან, მუთუნ ბაძაძით ვეთინუნფერ ნარაგადა რე თენა დო ირფელნერ რაციონალიზმშე ჩოლერ. ჸოროფა დო კოჩინობაშენ მუფერი მოჩოდინერი ონ კოჩი, ნენასკანითე მუშენინ ჭარუმია, მარგალი უძვანა, ჰამ მუთი სებებითე ვარიდუზანენ თქვალა ონ. ნამთინე ქიანას სუმ ოთხ ნინა რე, რე დიალექტეფ ხოლო დო დიალექტეფშა მორაგადეეფიშ ჸოროფათ, ჯიმალობათ დო ხუჯიშ მეჩამათ, დიალექტეფშა ჭარილ ჟურნალეფ დო გაზეთეფ ხოლო გიშმურს. ბაზი ქიანა სუმ ოთხ ნენათე ისინაფამან, ნენაგალე დიალექტეფეთი ქუღურან დო დიალექტი ისინაფამანფეში ჸოროფათე, ჯუმალობათე დო მხუჯი მეჩამუთე დო მხუჯი მეჩამუშენი დიალექტეფეშან ჭარერი ჟურნალეფე დო გაზეტაფეთი გამიონამან, გამაშქუმან. ასე ჩქი სო ვორეთ თე სურათის? ჩქი მიღუნა ნინა, მარგალურ ნინა რე, მარგალურ დიალექტ ვარე, ნამუთ ოფიციალურ სტატისტიკა ვამიღუნა, მარა სოდგარენ გვერდ მილიონშა კოჩის ქუჩქუ. შქუ სო ვორთუ ჰამ სურათი? შქუ ნენა მიღურან, მარგალური ნენა ონ, მარგალური დიალექტი ვარონ, ოფიციალური სტატისტიკი ვამიღურან, მარა სოთხა გვერდი მილიონი ქოვორთუ, ჰამ ნენა მიშქურა. ათე გვერდ მილიონ კოჩიშ ნინაშე, დიალექტშე ვარ, ნინაშე თქუანქ, სკან ნინაშა ნაჭარახანდა, ნინაშ დუმაგურაფალ, გოკო-და ჟურნალ, გოკო-და გაზეთ, მუთუნშო ვაგოკო, მუთუნშო ვახვილუქიან, ათენა ქორენო ჸოროფა, ხუჯიშ მეჩამა დო ჯიმალობა. ნინა თიშ ნინა რე, ნამდა ქოთიბირან თე ნინაშა დო ქოთჭარანინ. ჰამ გვერდი მილიონი კოჩიში ნენაშენი, დიალექტიშენი ვარ, ნენაშენი, ნენასკანითე მონჭარუმ, სვარული მოგამიღამ, ჟურნალი მოგამიონამ, ვადოგაჭინია უძვანა, აშო ჸოროფა, მხუჯი მეჩამუ დო ჯუმალობა იენი? ნენა ნენა ონ დო კოჩი გორუინა, ნენამუშითე სვარა გამიონაი, გორუინა დრაღუდაი, გორუინა ირი ხოლო იქუი. ნამთინე მარგალურო ჟურნალქ დო ვარდა ნინაშ დუმაგურაფალქ გეგშართ-და, თეს ორწყენა ნეგატიურო დო იჩიებნა ქობალ მექობალე ქოკოჭვასია. მარგალური ჟურნალი ვარნა დოგურონი მატერიალი გამახტუნა, მსქვა თოლითე ვარუნწერან ბაზი, ნეგატივი ძირუმან დო ჯარი, ქუალი, ქუალიში დო ჯარიში უსტა ჭვასენია ითურან. მარგალურო ჭარილ ართი-ჟირ მუდგარენიშ გალე მუთუნ ვაგშუნს ამდღა. თქვა ვამორწონა შხვეფიშ ნაჭარა ჟურნალი, გაზეთი, ხანდადა დო მარგალურიშ დუმაგურაფალდა თქვა დოჭარით უჯგუშ. მარგალური ნენათენ ჭარერი ართ ჯურ მუთხა გამულუნ სოთხა, ჰიმუთი გამულუნნა. ჩქვაფეშინ ჭარერი ჟურნალი, გაზეტა, სვარა ვამოგწონდა ინა, ხე თქვან ითენ ჭარით. ქობალ მექობალე ქოკოჭვასიან თინეფშო, ამდღა ქობალიშ ჭუალაშოთ დო აკადემიურ ხანდაშ ჭარუაშოთ კონკურენციაშ ეპოქა რე დო ქოფჩით თქვან ხეთ ნაჭარა ქობალი. ფოკვამუნ ოდვალირს ვართ თეორიეფს დო ვართ ქობალს ვაგორუნს მითინ, ვაფჭკომუნთ თე ცალეფს. ჯარი უსტა მუში ჭვასენია თქუმერანფეშენი, ჯარიში ოჭუშენითი დო აკადემიკური სვარა გამოჸონუშენი ართიკართიში კონკურენსიონი ორაონ ამდღა დო პრეტენზიონი გიღუნანნა, ხეფე თქვანი თე ჭვერი ჯარი დო ქუალი ფჩით. ჩუფიარი ნე თეორიაფე დო ნე ჯარი მითი ვაგორუი, ვაფშკომუმთუ ჩუფიარი ჯარეფე დო თეორიაფე. ართ შხვა მუდგარენ ხოლო იძი რე დო თეშე ხოლო ქოფთქუათ. ართ შხვა მუთხათი იძინ დო ამუშენითი დოფთქვათ. მითინიში აკადემიაშ დინახალე რენან ფერეფიშ, ნამუთ იჩიებნა მარგალურშო ფხანდენთიან, ათე ცალეფიშ მარგალურ ნინაშა ნაჭარა მენცარულ ხანდაქ ვამაძირმა სოთინ, ინტერნეტიშ სოთინ ვეძირე. მითიში აკადემი დოლოხე ორანფეში, მარგალურიშენი ვიშალიშამთია დო ითურანფეშენი, მარგალური ნენათენ ჭარერი არტიკლი ვამიზირამუნ სოთი ინტერნეტი დოლოხე, სოთი ვაგაზირან, გორიკოთი. ორთუნა კონფერენციეფს დო ნინაშენ, ნამუშენით კონფერენციას ორთუნან, თე ნინაშა ვარაგადანა, დისკუსია თე ნინაშა ვაუღუნა, თეს მუ ჯოხო? კონფერენსაფე იქუმან დო კონფერენსა ნამ ნენაშენითი იქუმან ნენათე ზიტა ვაგამიღამან, დისკუსიონითი ვარუღუნან ჰამ ნენათე. ჰამ მუონ დო მუ ჯოზუნ? თქვა მუჭო თქუანთ, პოდკასტიშ აუდიენციას ვოკითხუქ, ეუსკარა გებჭოფათუნ, ნამუთ რე ბასკურ ნინა, ვარდა Cymraeg, ნამუთ რე უელსური. თე ნინეფშე ხანდენანთი მენცარეფ ხვალე ესპანურო დო ინგლისურო ჭარუნანო? მოკო თქვანწკუმა ართო გიბძიცუე დო ფთქუენ, ნამდა თაშ ვარე. თქვა პოდკასტიში აუდიენსი ვუჭითხამ, თქვა მუჭო მეშონუმთუ, ეუსკარა ფთქვათნა, ნამუთი ბასკური ნენაონ, ვარნა Cymraeg, ჰამ უელსური, გალერული, გალჯე ნენან, ჰამ ნენაფეშენი იშალიშამანფე ხვალა ესპანიოლჯა დო ინგილიზურითენ ჭარუმანი? თქვანიშკალა ართო ბძიცარეფ გორუმ დო გიწვათენ, ჰაშო ვარონ. ბასკურშე დო უელსურშე ხანდენანთინეფი ბასკურო დო უელსურო ხოლო ჭარუნა ხანდეფს, ორთუნა კონფერენციეფს დო თე ნინეფით რაგადანა კონფერენციეფს, თე ნინეფით მეჸუნა დისკუსია კონფერენციეფს. ჩქინწკუმა სო ვორეთ თე ამბეს? ბასკური დო გალერულიშენი იშალიშამანფე ბასკური დო გალერული ნენაფეთე ნჭარუმან, კონფერენსაფეთი იქუმან დო ჰამ ნენაფეთე ისინაფამან კონფერენსა დოლოხე, დისკუსიონი ჰამ ნენაფეთე უღუნან. შქუნიშკალა სო ვორთუ ჰამ დულია დოლოხე? ჩქი სო ვორეთ თე ამბეს? კონფერენციაშ მარგალურო ჸონაფა ვარ, თე ნინაშ გურშენ ჭარილ ხანდეფიში კუნტა რეზიუმეს ხოლო ვაბძირუნთ მარგალურო, ჭარუნა ინგლისურო, ნამუთ პრობლემა ვარე, მარა მარგალურშო, მარგალურიშ გურშენ ჭარილ საკონფერენციო ხანდაშ კუნტა რეზიუმეს მუჟამს მარგალურო ვაბძირუნთუნ, მუქ დოსკით აკო რაგადექ? სო ვორთუ ჰამ სიტუასიონიშ შქუ? კონფერენსა მარგალური იონამან ვარ დო ჰამ ნენაშენი ნჭარერი არტიკლეფეში გოწოთქვალაფეთი რეზიუმენა უიოხამან, ჰიმ მკულე რეზიუმეთი ვანჭარუმან მარგალურითე, ინგილიზური ნჭარუმან დო ინგილიზურიში კალა მუთი პრობლემი ვარონ, მარა მარგალურიშენი ხენერი კონფერენსაში არტიკლი მარგალურითე მკულე რეზიუმე ვარუღუნა, მუ დოსკუდუ ჰაქო? ინგლისურო დო შხვა ნინეფშა ქოჭარუნა რეზიუმეს და მარგალურო მუშენ ვაჭარუნა? ონჯღორე რენო თე ნინაშა რეზიუმეშ ჭარუა? საონჯღორო რეზიუმეშ ჭარუა ვარე მარგალურო. თინა რე ონჯღორე, ნამდა თე ნინაშა დო თე ნინაშ გურშენ არტიკლეფს ჭარუნან, კუნტა რეზიუმეს მარგალურო ვაწუჸუნუანან. რეზიუმე ინგილიზური დო ჩქვა ნენაფეთე ნჭარუმანნა, მარგალური მუშენი ვანჭარუმან? ნჭარერი ორთუკო, ონჯღორე იას ერთუი? ონჯღორე ჰამ ვარ იას ერთუ. ონჯღორე ჰაშო ვარ იქუმან ჰიმონ. ნამთინეს მიორჩქუ, მარგალურ ხვალე ლინგვისტეფ გაკოდოხოდუნა დო მუდგაინ თეორიეფს ქუდარსხუანან, თიცალ ოქიმინალ საქვარ რენ დო თენა უბაღუ ნინაშ შენახუას დო პოპულარიზაციასია თქუანა. ბაზი მარგალურიშენი ჰაშო მეშონუმან, ხვალა ლინგვისტეფე ოკიკათუმან დო მუთხა თეორიაფე ნჭარეინა, ჰამ ნენა ოშინახუ დო პოპულარიზასიონიშენი დუბაღუნია, ჰაშო ვარონ. ხვალე აკადემიურ რაკანეფს რაგადუე ნინაშან დო დიო ართდა მირაგადანს მარგალურო აკადემიურ რაკანეფს. თაში მითინ სოთინ ვეგნუტებ ნინა, თენა რე ნინაში კონსერვაციაშ დო ღურაშ რეცეპტი. ხვალა აკადემი დოლოხე ისინაფინა დო ჰაშოთე მითი ვარ იქვე, მარგალურითე აკადემეღი დოლოხე მითი ვარ ისინაფაე, ჰამ მეთოდითე მითი სოტი ნენა მანუშველუ, ჰამ ნენაში კონსერვასიონი დო ოღურინუ რესეფტიონ. მარგალურ რე სოციალურ რინაშ ირი ასპექტიშ ნინა. მარგალურ ხვალე ართ ჟირი ფოკვინაფილ თეორიეფს მეთხოზუნ ფერ მენცარიშ ნინა ვარე, თე ნინაშა რაგადიშ დო ხანდაშჭარუაშ ექსკლუზივ ხვალე თინეფს უღუდანინ. თენა სექტა ხოლო ვარე, შხვაქ მითინქ მუთუნ აკოხაზირუ დო მუშენ ღოლია დო მორალ უკითხანინ. მარგალური სოციალური სქუდალაში ირი ასპექტიში ნენა ონ, ნენა რენ, ხვალა ართ ჯურ ჩუფიარი თეორიაფეშ შკალა იქთერანფეში ნენა ვარონ. ჰამ ნენათე ოსინაფუ დო სვარა გამაშქუმალუ ექსკლუზივი ხვალა ჰინი ვარ უღუნან. ჰამ სექტათი ვარონ, მითიშენ მუთიში რიზა ვადიჭინ, მითი მუთი გამაშქუნა კაპულა მუში ჯინ დო მორალი გოლოონუთი ვადიჭინ. მუ რაგად რე, ნინას ოკო ხალიწუა, ოკო მარჩქინჯეეფ, ოკო ლინგვისტურ ხანდეფ, ოკო ამდღანერ ახალ ტექნოლოგიეფიშ ინტეგრაცია დოგურაფაშ დო პოპულარიზაციაშ პროცესის. მარა მუშ ახალ ტექნოლოგიეფ შებრაგადანთ, ნამთინე ფოთქვის მითოხე ხოლო. ფოთქვი ფოთქვი რე, გოკო-და 28 უკუნს დო გოკონა-და სოვიეტურ შვანს. სი თე ნამთინ ბორჯის ვეძირე ფოთქვიშ დინახალე. ნენა პროფესიონალეფეში მხუჯი მეჩამუდ ვაჭინ, ლინგვისტეფეში ოჩალიშუთი. ჰამ ქუმიშქურან, ნენაში პოპულარიზასიონიშენი ამდღანერი აღანი ტექნოლოგიში ინტეგრასიონი დიჭინ, დოგურამუ პროცესი დოლოხე. მარა მუში აღანი ტექნოლოგიაშენი ვისინაფამთუ, ღორმა დოლოხერან ბაზი, მაღარა დოლოხერან ბაზი. ღორმა ღორმა ონ, მაღარა მაღარა ონ. გორუმთნა 28 წანურაში, გორუმთნა სოვიეტური ორაფეში. ნამორა ვარ ორტუკოთი, ღორმა დო მაღარა დოლოხე ჩონა ვარ იზინ, ჩონა ვაგაზინ. ნინას ოკო არძანერ პროფესიონალიში პროფესიონალურ ხანდა, ოკო ჰობისტიშ ჰობისტურ ხანდა, ნამუსუთ მა ხოლო თე პოდკასტით დიბუბძღოლუქუნ, ოკო ირკოჩიშ ხეშ მიშაძინა. ნენა პროფესიონალიში პროფესიონალური ოჩალიშუთ ვაჭინ, ჰობისტიში ჰობისტური ოჩალიშუთი. მათი ჰამ ჰობისტური დულია ვიბუზგოლერ ჰამ პოდკასტითე, ირიში ხე დომეშველუდ ვაჭინ ნენა. მუსუთ ვავოხვილუთუნ რე დემაგოგია, დუდიშ ღორება დო სოდგაინ მიკოკილელ ლაბორატორიას კონიუნქტურას მიშაღურელ დო საუნჯღორო ართ ჟირ ფოკვამ დუდამ ფსევდორჩქინელიშ სარკასტულ ჰალილუია. ათეს ვავოხვილუთ. ნავა დომაჭირან, დემაგოგია ონ, დუდიში მოღერდინაფათი დო სოთი მოლანკოლერი ლაბორატორი დოლოხე კონიუნქტურით ენა იქთერან ართ ჯურ დუდიბურგალი დო ჩუფიარი ფსევდოუშქურანფეში, ფსევდოდუდეფეში ჰალილუიათი ვადომაჭირან. ჰამ ვადომაჭირან. მარგალურ ნინა ექსკლუზიურო ხვალე ჩქიმ რე, ვარდა ხვალე ჩქინ რე, ხვალე ჩქინ კლანიშ რენია დო თქვა მუს იბუძღოლუთია, გაყვენთ გუნან, რე თეჯგურა კატეგორიაშ კათა ხოლო. ათეს ხოლო ვახვილ მარგალურ, ათექ დოჸვილ მარგალურ. ათეცალეფით მარაშდღალეფიშ კოროცხუა გაჭყორდიშო ომორდუალეფს მითქუანს დო 25 წანაშ კიმე მით ქორენ თი ახალეფს. მარგალურიშენი მუთიში ოხენუ ექსკლუზივი რიზა მითიშენ ვადიჭინ, ხვალა მა მიშქუნ, ხვალა შქუ მიშქუნან დო თქვა მო იბუძგოლერთია, ჰაშო იტურანფეთი ქორან, ჰამუთი ვადომაჭირან. მარგალურო მიდგას აჭარენ, ოკო ჭარას, აბირენ, ოკო იბირას, ნინაშ დუმაგურაფალ აჭარენ, ნინაშ დუმაგურაფალ ოკო ჭარას დო 28 უკუნს ფოთქუშე გალე გიმულას ვაგორუნსუნ დო სინთეს ვარწყენ კატეგორიაქ ქიმთოსკიდას ოკო ეთექ ფოთქვის. მარგალური ნაანჭარენ, ჭარაე, ატრაღუდენ, ტრაღუდაე, ნენა დოგურაფუს ვარა ნაანჭარენ, ნენა დოგურაფუს ვარა ნჭარაე დო 28 წანურა ღორმაშა, მაღარაშა გალე გამოლვა ვაგორუმანფე დო ჩონა ვარუზირამუმანფე, ჩონაში ოწირამუ ვაგორუმანფე, ღორმა დო მაღარა დოსკუდან. ამდღანერ პროგრამა ათეცალ რდუ დო თაშ დუბაღუ. მორჩქილაფაშენ მარდი, ანწიან პოდკასტის ხოლო აკიბკათათ. ამდღა ჰამ დუბაღუნ, მე მიუჯით შენი მარდი, ცაშა ეხტით, ნამოლუნ პოდკასტი ხოლო ოკო ვიკათათ.